Samfélagið þarf að gera ráð fyrir fjölbreyttum þörfum til að skapa meira rými til að vera allskonar. Píratar róa öllum árum í átt að fjölbreyttu og aðgengilegu mannréttinda samfélagi. Það ekki bara réttlátt, heldur líka best fyrir okkur öll. Bíllaust lífstíll á ekki að vera jaðarsport, heldur raunhæfur möguleiki. Píratar vilja að þú hefur raunverulegt val ferðamáta og getur gengið, hjólað eða notað almenningssamgöngur. Kjóstu Pírata, fyrir loftslagið og fyrir græna lífsgæða borg. Við Píratar gefum engan afslátt í baráttu okkar fyrir grænna, sanngjarnara og nútímalegra samfélagi. Við sættum okkur ekki við neitt miðjumoð, heldur göngum alla leið og erum trú almannahag. Fyrir ungt fólk, fyrir stúdenta og fyrir barnafólk. Og í raun okkur öll viljum við Píratar sjá Reykjavík verða að framúrskarandi háskólaborg í barnvænu samfélagi með nýsköpun, víbrandi menningu og listum og frábæru nætlífi. Ef þú vilt ráða einhverjum framtíðina, skaltu kjósa. Annars ákveður bara einhver annar fyrir þig. Þarft ekki að vita allt pólitík til að velja á milli. Ef þú fílar á eftir Pírata, kjóstu það okkur. Mestu máli skiptir að þú mætir og kjósir.